Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Вӑт ҫав стилизаци пирки кӑштах калаҫкаларӑмӑр та, акӑ хитре сумкӑсене кӑтартрӑр эсир, алкасем, сулӑсем пирки каларӑмӑр чӑнах та. Ҫавна кулленхи пурнӑҫра ҫапах та тӑхӑнса ҫӳресессӗн, хӑв чӑваш пулнине кӑшт та пулин, темпе те пулин ҫав пӗчӗк паллӑпа палӑртсассӑн, мӗнле лайӑх пек туйӑнать, пит те шеп пек. Атьӑр-ха ҫакӑн тавралла калаҫар. Паха терӗ паян вӑл ӳнер промыслисен фирми ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, 90-ран иртнӗ вӗт паха терӗ пирӗн. Ватӑскер пулать. 100 ҫулӗ хӑҫан ҫитет вара вӑл? 100 ҫулӗ тепӗр 7 ҫултан ҫитет. 100 ҫулӗ тепӗр 7 ҫултан. Малашне мӗнле аталанса пырасшӑн, мӗнле ӗҫлетӗр? Эсир ака тӗп художник. Мӗн ҫӗнни паян шухӑшласа тупма пулать? Тархасшӑн каласа парсамӑр ҫавӑн пирки кӑштах. Паха тӗрӗре питӗ нумай ҫул ӗҫленӗ майпа ӗнтӗ пӑртак кӑштах вӗрентӗм пуль те чӑваш тӗррине ӑнланма та юратма. Юратма пӗчӗкренех пире аннесем вӗрентнӗ-ха ӗнтӗ. Пӗчӗкренех тӗрлеме вӗрентнӗ, ӗҫлеме вӗрентнӗ. Вара ҫак тӗрӗсене сыхласа хӑварас тесе эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Унта кӗпесем шупӑрсем анчах мар, ӗлӗкхи япаласене те ҫӗлетпӗр ӗнтӗ. Вӑл ытларах ҫав фольклор япалисене. Вара ытти япаласене те хамӑр чӑваш тӗррине кӗртсе илемлетес тетпӗр. Халь ӗнтӗ ак кунта сӗтел ҫинче хатӗрлерӗмӗр. Сумка кӑтартрӑр ҫавӑн пекех ҫӗкле. Сумка та, галстуксем те, минтерсем ҫине тата сехетсем ҫине те тума вӗрентӗмӗр. Халь телефонсем питӗ нумай ҫӗнӗ япаласем пур, вӗсем валли чехолсем тума вӗрентӗмӗр. Телефона та чӑвашла тума пулать, куратри? Ҫапла. Ак кунта сӗтел ҫинче тем те хатӗрлерӗмӗр. Ҫакӑн пек галстуксем те арҫынсем валли хатӗрлерӗмӗр. Аха, галстуксене пирӗн республика пуҫлӑхӗ тӑранах ҫакса ҫӳреҫҫӗ-ха, тав турра. А ку тата мӗнскер, хам та ҫывӑхарах килем-ха сире. Ку ежедневник, ӗҫ кӗнеки, кун кӗнеки, ҫапла вӗт. Аха, ҫапла. Мӗнле хитре тӗрленӗ. Кӑна, кӑна каллех студентсем те усӑ курма пултараҫҫӗ, ҫапла вӗт. Каллех чӑваш пулнине палӑртма телефон валли хӑшӗ. А кунта пӗчӗк хутаҫҫисем. Телефон валли курӑр-ха тӗрлӗрен Кайран хӑвӑр та тепӗр хут килсе курма пултаратӑр. Мӗнле хитре, мӗнле илемлӗ. Сирӗн фабрикӑра ӗҫлекен Валентина администратор тата хушса хушса калама пултаратӑр. Паха тӗрӗ пурӑнать, ҫирӗппӗн утать. Ҫав ята ҫухатас марччӗ. Инҫетрен килекенсем те пирӗн пата хӑнана килеҫҫӗ. Хӑйсене валли тӗрленӗ шупӑрсем, коллективсене валли костюмсем ӗҫлеттереҫҫӗ. Екатеринбургра пурӑнакан оперный певицӑна та чӑваш тумӗ юрламашкӑн ӗҫлесе Вӑл хӑй чӑваш-и? Аякри чӑваш. Тахҫан тухса кайнӑ чӑвашсем. Вӗсем питӗ тӗрре юратаҫҫӗ. Вӗсем аякри чӑвашсем инҫе ҫула кайсассӑн чӑваш тӗррине курсан пире вӗсем хӑнана хӑйсем патне киле пынӑ пек йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш тӗрри аякра тата илемлӗрех, ҫутӑрах ҫутатать. Ҫапла вӗт. Коллектив пирӗн магазин халь Ленинградски урамӗнче вырнаҫнӑ, 23-мӗш ҫуртра. Пирӗн пата пыма пултаратӑр. Пирӗн питӗ пысӑк ассортиментсем, тӗрлӗрен хальхи современный костюмсем, туникӑсем, блузӑсем ҫамрӑксене валли. Студентсем пӗлсе тӑрӑр ҫамрӑксем акӑ. Хамӑр тума сейчас кӑтартатпӑр, хамӑр тумсене кӑтартатпӑр, хальхи тумсене. Тархасшӑн. Хамӑрӑн ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑ пуян ҫын тумӗсене кӑтартасшӑн, ӗлӗкхипе хальхи вӑхӑтрисене, халь тӑвакан костюмсене тархасшӑн. Ку ӗнтӗ арҫын шупӑрӗ. Куна алӑпа тӗрленӗ. Кунта ӗнтӗ арҫын мӑнаҫлӑхне куратпӑр. Вӑл ҫӗрпе, пӗлӗтпе ҫыхӑннӑ. Унта тӑватӑ юпа. Ҫак юпа ӗнтӗ вӑл арҫыннӑн пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлтерет. Вӑл ҫемье пуҫлӑхӗ, вӑл ҫемьене тытса тӑраканӗ. Ҫавӑнпа та унӑн тӗррисем пуян. Питӗ пуян. Тӑватӑ юпа. Ҫакӑ юпасем хӗрарӑмӑн кӗпинче те пур. Мӗншӗн тесен хӗрарӑмпа арҫын ӗмӗр тӑршшӗпех юнашар утаҫҫӗ. Ҫак тумра кӑтартса панӑ. Катан пиртен. Аха. Ку ӗнтӗ хальхи вӑхӑтри туй тумӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек тумланма май пур. Тумӗ, хӗрпе каччӑн тумӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн патра магазина та килеҫҫӗ, фабрикӑна та пыраҫҫӗ. Хӗрпе каччӑсем, инҫетре пурӑнакансем те, кунтисем те чӑваш тумне Туй тӑвасшӑн. Туй тӑвасшӑн. Нумаях пулмасть ҫакӑ сентябрь уйӑхӗнче пулчӗ. Ку питӗ ырӑ хыпар. Тӗлӗнмелле хушӑран моментсем пулса илеҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче Питертан килчӗ пӗр каччӑ. Вӑл хӑйӗн юлташӗсене валли, хӗрпе каччӑна валли чӑваш шупӑрӗ, чӑваш кӗпи илсе карӗ. Хӑйне валли те чӑваш кӗпи илчӗ. Пӗтӗм туй халӑхне тӗлӗнтерес килет тет. Эпир тет тахҫанах тухса кайнӑ пулсан та чӑвашпа ҫыхӑну тытсах тӑратпӑр. Туя тет чӑвашла ирттересшӗн тет. Ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать. Питӗ, питӗ ырӑ хыпар. Апла пулсан паха тӗрӗ ахальтен ӗҫлемест, ахальтен малалла утмасть, ҫирӗппӗн ура ҫинче тӑрать. Мӗн акни шӑтать. Пирӗн хӑнасене, чаплӑ хӑнасене, республикӑна килекен, инҫетре пурӑнакан чӑвашсене кӗтсе ҫӑкӑр-тӑварӑма кӗтсе илмелли костюм тесе каласан та юрать. Хӗр ҫумӗн костюмӗ. Парадный текеннин те парадный костюм. Хӗр ҫум костюмӗ тесе каласан та юрать. Ҫӑкӑр-тӑварпа хӑнасене кӗтсе илмелли костюм тесен те юрать. Апла куна республика сӑнарне кӑтартакан костюмсем пирӗн-ха. Костюмсем тепӗр тумтир-ха. Ку ӗнтӗ дискотекӑна ҫӳремелле. Ку кулленхи костюм теме те пулать урама тухма-ха, е? Хальхи вӑхӑтри хӗрсем, инҫетре пурӑнакансем те, кунтисем те чӑваш уявӗсенче, акатуйӗсенче, республика кунӗсенче илме тӑрӑшаҫҫӗ хальхи костюмсене, кӗпесене пирӗн пата пырса саккас параҫҫӗ. А вот эп паҫӑр модный приговор кӑларӑм пирки аса илтӗм те, мӗнле калаҫҫӗ-ха вӗсем унта? Модно – это современно теҫ. А вот мӗншӗн ун пек мар? Тавтапуҫ, пысӑк тав, пысӑк тав сире. Паха тӗрӗ ҫӗнӗрен аталанма пуҫларӗ. Халь тата ӗнтӗ пирӗн кунта уйрӑм ӑстасем те пур. Николайпа Людмила Балтаевасене сӑмах парасшӑн эпӗ. Вӗсем хӑйсен пӗтӗм ал ӗҫне сӗтел ҫине вырнаҫтарнӑ ҫав тери илемлӗ куҫа илӗртеҫҫӗ. Ӑнлантарса парсамӑр, мӗн тӑватӑр эсир паян? Эсир акӑ кӗперсене те урӑхларах тунӑ тейӗпӗр. Ку вӑл ҫав хальтен калаҫнӑ япала, саккунсене пӑхӑнса туни, вот ҫавӑн пирки тархасшӑн сире сӑмах ӑнлантарса парӑр хӑвӑрах. Кунта ӗнтӗ эп каласшӑн шанчӑк пур. Пирӗн халь культура институтӗнче эпир уҫрӑмӑр сакӑр ҫул калла халӑх ӳнер аталанӑвӗн пайне. Унтан эпир ятарласа ҫак халь тин кӑна лартнӑ ыйтусене татса паратпӑр. Питӗ пысӑк кӑткӑс ӗҫ. Унта эпир ӗнтӗ ҫак тум пирки, тӗрӗсем пирки питӗ ҫивӗч калаҫусем пулаҫҫӗ. Вӗсем рефератсем ҫыраҫҫӗ, курсовойсем ҫыраҫҫӗ, диплом хӳтӗлеҫҫӗ. Вара эпир ҫак ыйтусене Апла наука шайӗнчех туса паллах, наука шайӗнче ӗҫ пырать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак пирӗн патшалӑх йӗри-тавра, республика йӗри-тавра ӗнтӗ темле улшӑну та пулса иртет. Ҫавна эпир пӗрмаях шута илетпӗр. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫавна шута илмесен эпир хӗрринче таҫта тӑрса юлатпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та эпӗ ятарласа калама пултарап, шантарса кунта ӗнтӗ тӳремӗн каламалла. Пирӗн халӑх тумӗнче унта пур тӗп никӗс вӑл композици. Ӑна ӗнтӗ эпир композицине ӗнтӗ ӑҫта мӗскер вырнаҫтармаллине те пӗр. Вот, калӑпӑр, унта ҫӳлте эпир калӑпӑр ампуҫҫисем патӗнче, пуҫ патӗнче вӑл ҫӳлти тӗнчене пӗлтерет, пиҫиххи таран ӗнтӗ вӑл ҫут тӗнче, аялла вӑл пӑхӑр тӗнче. Вот ҫавӑнпа та ҫак йӗркине ӗнтӗ эпир ҫирӗп тытса пыратпӑр. Анчах та ӗнтӗ хальхи вӑхӑтри пусмасене, шӑрҫасене, тенкӗсене эпир улӑштарнӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн эпир хӑш-пӗр япаласене тумастпӑр, калӑпӑр, Чехинче Ну, патша вӑхӑтӗнчи тенкӗсем паллах панки вӑхӑтра ҫук ӗнтӗ вӗсем. Анчах та ӗнтӗ эпир вӗсене хальхи хальхи вот, ну, пулӑмсене шута илсе, ҫынсем ыйтнисене шута илсе тӑватпӑр. Вот, ҫавӑнпа та эп шутлап, ҫак пирӗн питӗ лайӑх калаҫу ҫак. Эп шутлап, кайран телекуравҫӑсем тата та шухӑша кайӗҫ тесе шутлатӑм ӗнтӗ. Вот халӗ эп кӑтартасшӑн эпир мӗн тунине. Йывӑр пулсан та тейӗпӗр, пурпӗрех ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Вот мӗншӗн ҫак эпир тӑвакан ӗҫ ҫынсене кирлӗ, эпир ӑна куратпӑр. Халь ӗнтӗ вӑл домотра та уйрӑм уҫрӑмӑр. Унта ӗҫлетпӗр, унта ман мӑшӑр хуҫаланать. Вот пӑхӑр-ха, ҫамрӑксем, ҫакӑн пек кӗпене куллен тӑхӑнса ҫӳреме те ним те мар вӗт, ҫапла вӗт? Ҫав тери илемлӗ. Ҫулла тата экологи тӗлӗшпе те ку мӗнле ҫулла валли ҫӑп-ҫӑмӑл. Ҫӑп-ҫӑмӑл, сывлакан япала. Материалӗ вӑл. Кунта веҫех тӗрӗс. Вот пиҫиххи кӑна ҫук. Пиҫиххи те ҫыхса хутӑм, вара веҫех тӗрӗс пулать. Ну, пиҫиххи ӗнтӗ вӑл хӑҫан мӗнле? Пиҫиххисӗр ҫыхма юрать-и? Юрамасть? Кирлӗ. Кирлӗ? Кирлӗ. Аха. Йӑла-йӗркене пит пӑхӑнсан кирлӗ. Обязательно кирлӗ. Ну, кирлӗ тӗк апла пулсассӑн Людмила пӑхӑнать пуль. Хӑв мӗн хушса калатӑн? Эс ҫак япаласене те хӑв алӑпа тунӑ. Ку ӗнтӗ Николай аллипе тунӑ япаласем, ҫапла вӗт? Ку илемлетмелли Тимӗрсене эпир ӑсталанӑ. Тимӗрсене Николай Михайлович ӑсталать, малалла ӗнтӗ вӑл ман патне куҫать. Вара ӗнтӗ унта эпир тата ӗнтӗ ӗлкесене хатӗрлет Николай Михайлович, мӗншӗн вӑл пирӗн тӗп художник. Вот вӑл ӳнер тӗнчинче питӗ шухӑшласа тупса ӳкерме пултарать. Вара ӗнтӗ малалла эпӗ аталантарап. Бисертан пуҫтарса ҫак масмак тата ӗнтӗ кӑкӑр ҫине ҫакмалли ку ӗнтӗ веҫех пирӗн хӳтлӗх паллисем. Ҫавӑнпа та авалхине шута илсе, хальхи шайра ыйтнине шута илсе эпир ӑна тӑватпӑр. Мӗншӗн тесессӗн авалхи кӑна упрасассӑн та хальхи шая кӑштина куҫмасассӑн вӑл халӑха килӗшӳллӗ пулмасть. Ну, мӗн ӗнтӗ, килӗшӳллӗ, анчах та вӑл фольклор шайӗнче юлать. Анчах та хальхи шайра ӗнтӗ ҫак кӗпене те эпир ӗнтӗ мӗнле Чӑнах та, нимех те мар, анчах та кун патне те эпир нумай вӑхӑт хушши пытӑмӑр. Ҫынсем темскер ыйтаҫҫӗ, анчах та вӗсем ӑнлантарса пама пӗлмеҫҫӗ. Эпир ӑнланаймастпӑр, тата ӗнтӗ мӗнле пулмаллине пӗлместпӗр. Вара ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак ҫул ҫинче эпир аталанса пырса ҫакӑн пек кӗпе вӑл тупӑнчӗ. Халь ҫакӑн пек кӗпесене пирӗн учительсем семинарсене кайма, уроксене ирттермешкӗн заказ параҫҫӗ, килеҫҫӗ. Эпир кунта ӗнтӗ, паллах, шурӑпа хӗрлӗ тӗссене усӑ курмалла. Эп унпа питӗ вӑйлӑ килӗшетӗп. Анчах та каллех хальхи кун ыйтнӑ ыйтнипе ӗнтӗ ҫынсем, ну, пӗрне ӗнтӗ кӑвак тӗс вӑйлӑрах килӗшет кӗпе, вӑл ҫавӑн пеккине тӑвасшӑн. Тӗсӗсене улӑштарсассӑн та эпир калӑпне улӑштармастпӑр, унта сыхласа парӑпӑр. Вот пирӗн тӗнче тӑват юпа ҫинче тӑрать. Хӗррисемпе унта веҫех эпир ӗнтӗ карта тытатпӑр. Вӑл ӗнтӗ каллех хӗрарӑма упрать. Кӑкӑр ҫинче унта сунтӑх е кӗске паллисем эпир тӗрлетпӗр те материалпа та лартатпӑр тӗрлӗрен кама мӗнле килӗшет. Ҫавӑнпа та эпир Николай Михайлович ӗлкесене ӳкерет, тӗрлӗ ӗлкесем кӑтартатпӑр. Вӗсем суйласа илеҫҫӗ тӗссене, калӑпӗсене. Вара вӗсен размерӗпе веҫех ҫӗлесе паратпӑр. Кашнине тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Эсир те ҫак тӗрӗсем сирӗн хӑйне евӗр. Пурте тӗрленисем мар, сирӗн тата пусмаран. Пусмаран, да. Ҫапла вӗт? Тӗрӗ вырӑнне. Тӗрӗ вырӑнне. Тӗрех ӗнтӗ вӑл, тӗрех, анчах та пусмапа тунӑ хае. Паллах, вӑл ӗлӗкхи вӗсем материалпа, алӑпа йӗри-тавра ҫӗлесе мӗнпе материалпа усӑ курса ҫанта ҫыпӑҫтарса тӗрӗ кӑларса тунӑ. А кунта пирӗн иксӗмӗрӗн те пӗр пекрех япала сан ылтӑнран, ҫапла-и ман кӗмӗлтен. Ҫакна мана Владислав Николаев туса панӑччӗ ювелир. Эсир унпа пӗрле ӗҫлетӗр эпӗ. Кӑна упӑшку туса пачӗ? Мана мӑшӑр туса пачӗ. 25 ҫул пӗрле пурӑннӑ ятпа. 25 ҫул тата та темиҫе хут 25 ҫул туслӑ пӗрле пурӑнмалла пултӑр, пӗрле ӗҫлемелле пултӑр. Тавтапуҫ сире. Ӑнӑҫу пултӑр сире. Зинаида Михайловна Маштанова тархасшӑн. Эсир хальхи вӑхӑтра ну чӑн-чӑн модӑпа, хальхи модӑпа ҫывӑх ҫын ӗнтӗ. Мӗнле ӗҫлетӗр, мӗн тӑватӑр? Эпир ку коллекцине Рина Ижиргинӑпа турӑмӑр. И ку коллекцине эпир кӑтартрӑмӑр Шупашкар арт выставкинче. Кӑҫал уҫӑлчӗ недавно. Вот ҫав выставкӑра кӑтартса ҫамрӑксене питӗ килӗшрӗ. Питӗ килӗшрӗ. Ҫамрӑксем это пурте пыра-пыра ыйтаҫҫӗ кашни кун тӑхӑнса ҫӳреме. Пур особенно ҫак шурӑ кӗпене пурте ыйтаҫ. Вот. Тархасшӑн апла пулсассӑн атьӑр эсир те утса тухӑр паҫӑрхи ҫак кӗпе пиртен ҫӗленӗ кӗпе. Хӗрсем Килте пиртен, да, пиртен ҫӗленӗ кӗпе. Хыҫалти, хыҫалтине те курас килет. Леререх кӑштах кайӑр хатӑрхашӑн, хыҫалта та илемлӗ. Ага. Вот. И чӗнтӗрӗсем тоже килте тунӑ. Килте тахҫанах тунӑ чӗнтӗрсем. Тархасшӑн. Тахҫанах где-то, ну, иртнӗ ӗмӗрти чӗнтӗрсем. Усӑ курнӑ. Ҫавсене усӑ курнӑ. Халӗ тырна ҫӗнӗлле чӗнтӗрне хӑвӑр тӑватра е тахҫанхисене усӑ куратӑр? Тахҫанхисене усӑ курнӑ чӗнтӗрсем. Ҫав иртнӗ ӗмӗрти Эсир вӑл чӗнтӗрсене халӑхран пуҫтаратӑра е мӗнле? Е хӑвӑрӑн ҫавӑн пек тем чухлӗ пуянлӑх, пысӑк пуянлӑх пур? Чӗнтӗрӗсене панисем те пур, хамӑн упранса юлнисем те пур. А вот ҫав шурӑ пир вырӑнне хӗрлӗ усӑ курни ҫинчен мӗн калама пултаратӑр эсир, экспертсем? Ҫамрӑксем ҫинче вӑл питех курӑнать теме пулать. Вӗсем ирӗккӗн утаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, выляҫҫӗ ҫак тумсемпе. Вӑл кашни кунлӑх тум та теме пулать уна, уяв тумӗ те теме пулать. Кунта тӗрӗн те илӗртет чи малтан. Тӗрри те пур кунта. Ну, эрешсем те пур, чӗнтӗрсем те пур. Кунта сурпан хурмалла-ха-и? Эп Ну, ку ӗнтӗ умӗнче ӗнтӗ, ну, удмуртсем ӗнтӗ кабачи теме пултараҫҫӗ кунна, кипе ҫийӗн ӗнтӗ. Ну, кипе умӗ теме пултаратпӑр эпир. Вӑл сурпан тӗрри, паллах. Анатри, анатрисен вӑл тӗртнӗ тӗрӗ пулнӑ ӗлӗк чухне. Халь ӑна урха меслетпе туса ҫын пек вырнаҫтарнӑ. Ну, ку ӗнтӗ вӑл ҫын пек паллӑ пек ӗнтӗ, чӑваш палли пек. Еп чӑваш тесе ҫын пек урам, урам варринче утса ҫӳрет ҫын пек сӑмахран кӑтартса. Кӑшкӑрмасӑр, анчах та кӑтартса палли хӑй ҫинчех ҫапла вӗт? Ҫавӑн чех ӗнтӗ. Ну, кунта тенкӗсем те пур, вот 3-4 тенкӗ кунта. Вӑл паллӑсем пур кунта лайӑх. Ну, хӗрлӗ е шура вӑл тоже ӗнтӗ пӗлтерӗшлӗ. Аха. Чи малтан те вӑл, паллах, пирӗн порӗн те вӑл шордис пулса. Вот ӗлӗк чухне те каларӑм те, шорӑ тес, шорӑ тӗнче, ҫут тӗнче. Хӗрлӗ тес ӗнтӗ вӑл кайран тухнӑ. Вӑл как раз ҫав модӑпа тухнӑ япала вӑл, хӗрлӗ тес. Анчах та, анчах та вӑл хирӗҫлемест, ҫапла вӗт? Ну, ӗнтӗ вӑл кӗрсе пынӑ. Вӑл хирӗҫленӗ малтан. Да. Малтан хирӗҫленӗ, ага. Пурпӗрех кунта эпир чӑваш тӗррине куратпӑр. Ҫакна ман палӑртса хӑварас килет. Чӑваш тӗрри пур кунта. Анди вӑл чӑваш, анатри чӑвашсен сурпан тӗрри вӑл ӗнтӗ. Анчах та ҫак кӗпене пӑхсассӑн эп, паллах, калама пултаратӑп, ку чӑваш хӗрӗ тесе. Ҫав символе тӑрса юлни паха япала. Вот сирӗн хӑвӑр ҫинче те акӑ ҫакӑн пек... Ну, ку ман Кунта традици ытларах. Традици ытларах. Ҫук, хальхи костюм ҫине, хурмӑла ҫине. Ҫапла. Традицине пӑхӑнса. Питӗ традицине туйса, тӗсе туйса ӗҫленӗ япала. Кӑна Татьяна Ивановна Петрова мастер ӗҫленӗ. Мана питӗ килӗшет ҫак костюм. Эпӗ те каласа хӑварам-ха. Эпӗ ҫак хӗрсене курсан аса илтӗм хам пӗчӗккӗ чухнехи тӑхӑннӑ кӗпесене. Ӗлӗк вӗтӗ кантӑртан ӗҫле, ой, ӗлӗк мар ӗнтӗ, эпир пӗчӗкрех чухне паха тӗрӗ хатӗрлетчӗ тӗрлӗрен кӗпесем, сарафансем. Эп пӗчӗк ӗҫне ҫавсене тӑхӑнса ӳснӗ. Эсир пурте тӑхӑннӑ вӗсене. Эп Ун чухне мӗнле чухне эпир шорти те пурччӗ, майки те пурччӗ, футболки те, кӗпи те, сарафанӗ те мӗнле хитреччӗ. Ман кӗпесем вӗсем паянхи кун та пур. Вӗсем пӗтмеҫ те, тӗсӗсем те каймаҫҫӗ. Вот ҫавна каласшӑнччӗ эпӗ. Ҫав хӗрсем тухса караҫ те кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ йӗмсемпе ҫавна аса илтӗм эпӗ. Хам пӗчӗк ӗҫне тӑхӑннисене. Эпӗ музейра ӗҫлетӗм те Чӑваш наци музейӗнче. Ҫак чӑваш тӗррине, чӑваш тумне упрас тесе питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Ну, май пулнӑ май пур таран хамӑр пӗлнине вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех шкулсене тухса ҫӳретпӗр, мастер-классем ирттеретпӗр. Вот камӑн вӗренес килет чӑваш тӗррине, тӗрри музейӗн, чӑваш тӗррин музейне килме пултараҫҫӗ. Тӗррин музейӗ Аса илтерсе хӑварӑр пӗлменнисене апла пулсассӑн республикӑри наукӑпа методика центрӗ вырнаҫнӑ ҫуртра ҫапла ведь урамӗн 32-мӗш ҫурт Карл Ленин, Маркс, Карл Маркс Карл Маркс урамӗ, каҫарӑр 32-мӗш ҫурт. Маршрутпа пурне те унта хапӑл туса кӗтетӗр ҫапла вӗт? Ҫапла. Илсе паратӑр мӗн курмаллине. Вырсарни кун анчах канатпӑр эпир кашни кунах килме пултаратӑр. Тархасшӑн Геннадий Николаевич. А, да. Эпӗ те ҫак курнисене, паян калаҫнисене пӗтӗмлетесшӗн. Тархасшӑн. Кунта ыйтусем нумай хускатрӑмӑр, чӑнах та, вот Миколай каларӗ. Паянхи передачӑпа ку проблемӑна хупаймарӑмӑр эпир. Кӑна шӑйӑрттарса илтертӗм ҫапла, ара. Кунта ведь пирӗн темиҫе сий пулчӗ ҫак калаҫура. Пӗр сий вӑл терӗ, тепӗр сий вӑл сцена тумӗ, сцена капӑр тумӗ те вот эсӗ кӑтартрӑр кунта. Тепӗр сийӗнче хальхи ҫамрӑксен мӗн тӑхӑнасси ӗнтӗ вӑл, тӑхӑнас килесси теме пулать. Мӗн тӑхӑнмалла, мӗн ыйтса ҫӳремелле. Чи кирли тӑхӑнас килесси, вот ҫавӑнта ырласшӑн эпӗ. Маршрутпа унта ҫитеймарӑм пӗрӗпӗр. Маршрутпа тата тепӗр калаҫу кирлӗ ун валли. Анчах та вот эп мӗн каласшӑн. Вот халӗ пӗр паянхи темӑсемпе калаҫнӑ май ӗнтӗ. Питӗ йывӑр темӑсем те пур кунта. Вот кунта хускатрӑмӑр ӗнтӗ заказчиксем мӗн калаҫҫӗ, мӗн тӑхӑнасшӑн, мӗн ӗҫлеттересшӗн. Вӗсен укҫипе эпир тӳлеппӗр, эпир ҫын пек тӑвасшӑн ман шутпа. Вот художникӑн хӑйӗн вӑйӗ пулмалла, хӑвачӗ, авторитечӗ пулмалла. Вот еп художник, еп пӗлеп, ҫын пек Тепӗр енчен Евгения Николаевна каланипе ман эп ятарласа хирӗҫлерӗм, хирӗҫле шухӑшсем пулаҫҫӗ ҫук-и тесе ыйткаласа пӗлтӗм. Пурпӗрех саккунсене пӑхӑнмалла, ҫапла вӗт? Пур япалан та йӗрки пур. Ну, эпир Йӗркене пӑхӑнмасан чӑн та. Никӗсе, никӗсе, никӗсе. А никӗс ҫинче вара темле чечек те ӳсме пултарать, ҫапла вӗт? Чӑвашлӑха манмалла мар. Ҫав пахчара, аха. Чӑвашлӑха манмалла мар. Чӑвашлӑха манмалла мар. Эпир Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче историпе филологи факультетӗнче халӗ вӑл. Малтан пирӗн хамӑрӑн факультет пурччӗ, чӑваш филологи факультетӗччӗ вӑл. Халӗ вара ку факультетра эпир ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Занятисенче чи малтанах ӗнтӗ вӑл пирӗн пулса пыракан-мӗн ҫав ӑслӑлӑх енне ӑслӑлӑх енне мӗнле пӗлтерӗшлӗ вӗсем, халӑх йӑлинче мӗнле вырӑн йышӑнса тӑнӑ вӗсем, мӗншӗн ҫавӑн пек тӑхӑннӑ, ҫавӑн пек паллӑсемпе усӑ курнӑ, ҫавӑн ҫинчен, паллах ӗнтӗ, эпир чи малтанах пӗлӳ паратпӑр занятинче. Библиотекӑра пирӗн кӗнекесем пур ҫителӗклӗ, паллашма пултараҫҫӗ студентсем, усӑ курма пултараҫҫӗ. Паллах, тепӗр енӗ вӑл факультет шайӗнчи, университет шайӗнчи тата республика шайӗнчи тӗрлӗ паллӑ мероприятисене эпир хутшӑнатпӑр, хамӑра кӑтартатпӑр. Сирӗн пӗр студентран та пулин ыйтса пӗлер. Паллах, эпир халӗ чӑваш кӗпине уявсенче кӑна тӑхӑнатпӑр. Ӗлӗкхи чӑваш тумӗ вӑл ӗлӗкхи чӑваш ҫыннишӗн кашни кун тӑхӑнмалли ҫи-пуҫ пулса тӑнӑ, вӑл тӗп ҫи-пуҫ пулнӑ. Ҫавна та пирӗн пӑхӑнса тӑма тӑрӑшмалла. Тата тепӗр ҫакнашкал ман сӗнӳ пур. Ҫакӑн пек тӗлпулусене чӑваш уйрӑмӗнчен кӑна мар студентсене чӗнсен аван пулмалла. Ытти уйрӑмсенче вӗренекен чӑваш студенчӗсене чӗнсен тата лайӑхрах пулӗ. Вӗсене хӑвӑрпа пӗрле илсе килӗр тархасшӑн. Мана хама чӗннӗ. Ҫавӑнпа. Тархасшӑн. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тумӗ килӗшет, питӗ килӗшӳллӗ. Ҫапла вӗт. Ну мӗнех, Ваттисенчен ҫамрӑксене, ҫамрӑксенчен тата малалла куҫса пытӑр тӑван халӑхӑмӑрӑн пӗтӗм ӳнер ӑсталӑхӗ, пӗлӗвӗ. Ҫапла пултӑрччӗ-и? Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире.